Ateqarpunga Juna Andersen Zetzen, Qeqertarsuarminngaanneerpunga. 2008-mi Nuummut nuunnikuuvunga suliffissaaleqineq pillugu. Tassami Qeqertarsuarmi suliffissaqannginnera pillugu taamani. Taava inuusuttuaraallunga immiussineq aallartinnikuuara. Nammineerlunga sanaammat immiussinnaanissaa pinerullugu. Immiussissuteeqqamik pisinikuuvunga. Taava tassanngaanniit ingerlarujoorpoq immiussisarneq. Eqqarsaatiginikuunngikkaluarpara massakkut soorlu saqqummertussanik immiussisarnissara. Taava tassa ingerlarujoorpoq. Nuannariinnarlugumi immiussisarlunga. Taava maanga nooriarama imaluunniit Qeqertarsuarmiillunga suli. Aalajangeriasaarpunga misilillunga nammineq immiussannik saqqummersitserusullunga. Taava taamanikkut Johanne Viilimi atilik Qeqertarsuarmioq Arnaq uannit inersimanerungaatsiartoq aperinikuuara immiusserusunnginnersoq misilimmik, tassami uannut. Taava qujanartumik akuersaarami. Taava tassa ingerlarujoorpugut. Siullermik akuerineqarneq ajulerami saqqummernissaminut, kvaliteti anipaat taakkua. Taava ilungersorlunga atortukka ilaartorlugit kiisami naammassisikkakku, nipaa kvalitetia. Taava saqqummerpoq. Eqqaamanngilara ukiut sunarpiaanersoq. Kisianni 2008 kingornaavoq. Taava taassuma kingorna Atlantic Musiciminngaanniit aperineqartalernikuuvunga, suliassaateqaraangamik immiussisarsinnaanersunga. Taava merserinngikkaangakkit akuerisarlugit. Kisianni soorunami merseringaangakkit toqqaannarlunga oqartarpunga qunugaakka soorlu immiunnissai. Imaassinnaavoq uanninngaanniit misilittagartunerujussuit immiuteqqugai. Taava uannut naleqqutinngitsut soorlu. Nutaamut immiutinnissaannut naleqqutinngitsut. Taava tassa taamanna ingerlarujoorpunga 2011 naalersoq Atlantic Musicimi immiussisartutut sulilerpunga. Taava taamani imannak isumaqatigiissuseqarluta uanga immiussiinnartassasunga taava Danmarkimut nipigissartikkiartorlugit. Taava tassa taamaaliorpugut. Taava Atlantic Musicimi suliunnaareernerma kingorna suli nammineerlunga angerlarsimaffinni immiussisarama. Taanna ingerlaterujoortarlugu ilaannikkut nammineerlunga projekteqartarlunga nammineq sanaannik imaluunniit allat sanaavinik. Taava suli massakkumut pisariaqartillugu taamaaliorujortarpunga imaluunniit pisariaqartinneqaraangama immiusserujoortarpunga. Tassa kisianni massakkut imaattorpunga. Suli soorunalimi ilinniarpunga ila immiussinermut. Apeqqutaasarami aamma nipilersortut qanoq piareersimatigalutik immiussiartornersut. Taakkua nipilersuutinik atuinerat isumalerujorujussuusarami, nipip anninnissaanut, soorunalimi nipilersuut iluamik atorneqarsimanngippat, nipigissaruminaattarput. Taamaattumik ilaannikkut ilikkartariaqarpoq immiussisarniaraanni nipilersortumut piumasaqarsinnaanissaq. Taanna uanga suli ilinniarpara. Nipilersortut immiussisitama nipilersuutinik atuinerata oqaaseqarfigisinnaanissaa suli tunuarsimaarfigisarakku immaqa ingammik angajullerni misilittagartunerni immiussigaangama. Kisianni ilinniarpara. Taava massakkut immiussineq ingerlaterujoortarpara suli massakkut soorlu ingerlappara uani. Immiussaq naammassigaangata Danmarkimut nassiuttarpagut, Atlantic Music, massakkut Atlantic Music ataani suligama. Nammineq taakku nipigissaasartuata immiuteriikkakka nipigissartarpai. Taava soorlu assersuutigisinnaavara, Una Rockstones. Taanna CD tamaani immiunnikuuara Nuummi Atlantic Music. Taava naammassimmat immiunnera nassiupparput Atlantic Musicini pigissaasartuunut kinguninngua saqqummerpoq. Taava uanga nammineerlunga qinigarigakku taanna massakkuugallartoq inuuniutigissallugu massakkut qinigarivara, piffissaqarfigerusullugu aamma misilillugu. Taava sinerissaminngaanniit saaffigineqallattaartarama aallarlunga suliartorsinnaanersunga immiussiartorlunga. Taava assersuutigalugu qaammat kingulleq Ilulissanut immiussiartorpunga. Iluliarmiut ataatsimoortulioramik illoqarfimmik nalliuttorsiornissaanut saqqummersitassaminnik. Taama tullinnguuppoq Qaqortumukarlunga suliaqarnissara. Soorlu tamakku assersuutigalugu. Taava taassuma saniatigut ukiut pingasut qaangiupput nipilersortartut kattuffianninngaanniit inuit marluulluta Danmarkiliartitaanikuugatta, immiussinermut aallarterlaanut pikkorissaasussatut pikkorissariartortitaalluta Angu Olsenimik atilik Aasiammiut ilagalugu. Taava taassuma kingorna ataatsimoorluta marluulluta Qaqortumut pikkorissaajartornikuuvugut. Taassumalu kingorna immikkoorluta aamma illoqarfiit assigiinngitsut tikillattaasartussaallutigit isumaqatigiinnikuulluta. Illoqarfiit soqutiginninnerat apeqqutaalluni soorunalimi. Aamma angerlarsimaffimmiinnarluunniit immiussisarniaraanni, ima angerlarsimaffimmi immiussisarniartunut tunniussaqarusunnartorujuuvoq imaanngitsoq saqqummertussaanik immiussinissaq piinnarlugu. Kisianni soqutigisaralugu soqutiginartorujussuugami, uanga aamma inuusuttuaraallunga misiginikorujussuugakku ilinniartinnissaqarpiarnanga, nammineq sivisoorujussuarmik computeri saavani ilinniarniarsaralunga. Kisianni ullutsinni ajornanngitsuararsuugaluarpoq, YouTubeqarpoq, Googlemi imaaliallaannaq ilinniutit. Kisianni taamaakkaluartoq aamma timitalerlugu takullugu immiussisoq qanoq iliortut. Timitalerlugu isigalugu suli pissarsiaqarnarnerusarpoq. Imaanngitsoq suna tamaat tunniussinnaagakku. Uanga suli ilinniarpunga aamma. Ilaannikkut angalanartorujussuusarpoq. Saniatigut massakkut akuttugaluartunik nipilersoriallattaartarama aamma illoqarfiit assigiinngitsut, nipilersoqatigiit assigiinngitsut. Taava isaasalerlugu nipilersorneq inuuniutigivara massakkut. Ilinniagaqarnissam, suna ilinniarumaarnerlugu aalajangerukku immiussisarnera unikaallatsikkumaarpara. Guitarertarnera aallartippoq 1998-imi. Taamanikkut ataatagaana guitarertorujussuusarami. Meeraallutali, meeraanerput tamaat tassami guitarillattaartuaannarami uatsinni. Taava saarfaarsunnguit CD saqqummernikkuusoq. Ingioriorai guitarerluni imaat Juaaka tungaa anaana saninnut ingillutik taanna ingiorioraa. Taava patitaa guitarimik nalunanngippasittuararsuugami pingasuinnaat patikkamigit. Taava oqarluni: Di, aajuna Di. Aa, misililaarlara. Siornatigut misilittareeraluaraa guitarertinniarsaralunga kisianni eqarnermut utaqqisikkaa. Taava misilitsikkamiuk. Taava Di ilikkarakku tassani ingerlaannaq. Tassanngaanniilli sisuukalaajusaannut patiffiit tulleriiaarlugit ilikkartitilerakkit. Taava patiffik siulleq patikkigali guitarissannik imaattornikuuaanga. Pisinikuuaanga Tysklandimi. Tysklandimut piniunnikuuaanga suli pigivara taanna guitar. Kisianni Danmarkimiippoq massakkut. Taava tassa 98-imilli nipilersoriortalerpunga Guitarertalerama immaqa ukiup affaanngitsorluunniit klubbimi, meeqqat klubbianni ullukkut. Maani unnukkut inuusuttuaqqat klubbianni inuit saallugu nipilersorniakujuttalerpunga. Taava ukiut pingasut immaqa qaangiummata 14, 16 tamakku akornanni ukioqarlunga imerniartarfinni nipilersortalerpunga. Uannit angajullerni ilaqarlunga taamanikkut. Rytmerujoorlunga erinarsorniakujullunga. Taava taassuma kingorna nammineq nipilersoqatissannik katerseriarama. Uannit ukiut sisamat nukarliit. Aamma tamatuma missaani ukiullit immaqa 14 imerniartarfimmut isertillugit nipilersoqatigisalerpakka. Sulimi massakkut kisianni akuttugaluartunik oqarnittut nipilersorneq unikaallatseqqavara massakkut. Aamma nipilersuutit assigiinngitsut atorsinnaalernissaat sukataarutileraluarnikuugakku ukiut kingulliit soorlu. Saxofoni misilittaleraluarpara kisianni sivisunngitsumik atulaarsinnaavara immannguaq. Mandolinaq tamakku. Nunatsinni nalinginnaavallaanngitsut ilikkarusullugit sukataarutileraluarnikuugakku. Kisianni immaqa una peqqutaanerulluni immiussisartuugama ilaa. Taava taanna eqqarsaatiginikuugaluarakku kisianni massakkut aalajangernera imaakkami nammineq uanga saqqummersitassara sulissutigivara. Tassami uanga nammineq atera atorlugu. Saqqummertarnera imaakkami immiussisutut imaluunniit pulaartoq, guitarertoq, pattattoq. Taava nammineq bandeqarpunga. Bandeqarnikuuvunga, unitsereernikuullunga kisianni saqqummersitsinikuuvugut, saqqummersitsiniaannarluta. Nunatsinni nipilersoriaatsit immaqa allaanerulaartumik ilaqartinniaannarlugit tassa rocki sakkortulaartoq saqqummersinnikuuarput. Tassami tuaviortumik suliarinikuuarput taamanikkut. Tassami allaassuteqartitsiniaannarluta nunatsinni. Taamanikkut piffissaq taannarpiaq taamaattunik nipilersortartoqarpiannginnami imaluunniit saqqumisoqannginnami. Taava aamma una pingatsigut nipilersullaqqittorparujorujussuit, rockimik sakkortuumik nipilersorsinnaasut tunuarsimaarrattarpasikkamik saqqummersitsinissaminnik. Taava tassa saqqummersipparput. Kisianni qujanartumik massakkut iTunes atorluarneqartorujussuorpasittoq takusinnaavara. Uku eqqaasinnaavakka Upernaviup eqqaamiut, Kangersuatsiarmiut Pukuuni ateqarlutik, massakkut iTunesikkut, SoundCloudikkulluusoraara saqqummersitsisajorput. Assut torrattorujussuupput. Soorlu tamakku akulikilliartorput qujanartumik. Imaanngitsoq nipilersoriaatsit allat nuannarinnginnakkit kisianni sapiissuseqartikkusunnarnermut nipilersoriaatsimik nunatsinni atugaarpianngitsumik nipilersorsinnaasut saqquminngitsut. Taava una eqqaalaarsinnaavara aamma Marita immiunnikuuara, immaqaluunniit erinaateqarlunga. Erinnat arfinillit immaqa piareeqqasut. Uanga tulluarsorinagu uanga nammineq erinarsussallugit taakku erinnat. Taava eqqarsarnikuullunga immiussiniarlunga arnamik erinarsortulerlunga. Taava nalunagu Marita maaniittoq Qeqertarsuarmi, Marita Broberg. Taanna aperinikuugakku immiusseqatigerusunneraanga ingerlaannaq angerami. Taava erinaatikkalu amigaralugit taamanikkut. Taava kammalaaterput Knud Brandt, Qeqertarsuarmiu aamma. Maaniittut naapeqqissaarakku Nuuk Centeriminngaanniit anisoq. Taava ingerlaannaavillunga eqqaagakku aqqusi inuusuttuarallunga Qeqertarsuarmi immiusseqatigerusunnikuullugu isumaqatiginikuullugu. Aniffaarittoq imaattoq Nuuk Centeriminngaanniit. Aa, Kunuut, immiussisa, Marita akuereerpoq. Qaa, ingerlaannaavilluni angerami. Angermat tassa immiussilluta aallartippugut uatsinni. Aallaqqaammut pimoorussisorsuartut isikkoqarata immaqa. Misigisimanngilanga taamanikkut aallartikkatta pimoorussisut kisianni nalunagu aallartisarluta. Taava tassa ingerlalerpugut, ingerlalerpugut. Qaatuaqoriasaarama erinarsoriaannanngorsimavaa, erinarsooriaannanngorpoq, nipilersornerit naammassilerput. Taava tassa erinarsortipparput. Tulleeqattaarpugut Kunuullu. Taava inernerivaa tassa Marita. Inequnaramimi. Taamanna ateqarpoq, erinnat ilaat taamanna ateqanngikkaluarpoq kisianni taallat arlaanni oqaasii taaneqartoq atuinnarlugu. Taava tassa taanna Marita CD-lioriornikuuvoq siornatigut aamma. Mads Petersenimik atilik aamma Qeqertarsuarmioq suleqatigalugu. Taava taakku CD marluk, Maritalu marluulluta ukioq kingulleq 2015-imi juunimi Kujataani angalaarutigivagut marluinnaalluta nipilersuutai nammineq suliarinikuusagut computerikkut nipilersortoriinnarlugit. Taava Lassimik atilik Gustavsen, Lasse Gustavsen, akustiskertoralugu taamani angalaaruppagut. Nuannertorujussuarmik misigisaqartitaalluta. Uunartumut alakkaalluta sorpassuit. Eqqaamasassarpassuugaluarput. Taava aamma una eqqaanngitsoorusunngisara, Atlantic Musicimi sulillunga oqarfigiteriasaarama imaluunniit aperitikkama tusarnaaqataarusunnersunga demonik. Taava tassa tusarnaariartorpunga ima Christian Elsner tusarnaaqatigiumammanga. Tusarnaarama oqarami kikkuusut kammalaatikka immiusserusuttunngooq. Taava akuereersimallugu immiussiniartut suliarerusunnerikka aperisoq. Ingerlaannavik angerakku pissanganartinnermut aamma sanaavik nuannernermut. Tassa Tulleriinnik ateqarput. Taava aamma taassuma taakkua passertuat. Sunaaffa pattattussaasimagaluarami taamani pattattussaasimagaluarami. Taava pattattartunga paaseriasaariaramikku oqariataarami saakkorat. Qaa, illit pattattuuinnarit. Taava tassa pilersaarutaanngivissumik erinnaattaa misilerarlugillumi pillunga. Pattattajoorpakka. Taava tassa pattattunngorpunga taamani nipilersoriaqqusaagaangata ilaasarlunga, guitareqataasarlunga, tulleertarlunga. Taava tassa CD naammassivoq. Nammineq nipigassarparput tamaani taamanikkut. Immaqa ilinniutigisorujussuugunarpara aamma taanna massakkut. Ilinniutigisorujussuuara. Taava aamma taanna piffissaq sivisunngitsoq qaangiummat aappassaani aamma saqqummersitseqqippugut. Tassani nammineernerulluta immiupparput, trommi allami immiuteriarlugit, sinneri uatsinni immiullugit. Taava erinarsorneri tamakku allallu. Immaqa akustisk guitarillu pattagissallu ilai maani Atlantic Musicimi nangillugu immiuppagut. Taava tassa CD aappassaa aamma saqqummerpoq. Angallatilaarnikuuarput immiunnerata nalaani. Taava Danmarkimi taanna nipigissarneqarnikuuvoq. Taava una eqqaariigara Rockstonetsikkut. Taanna 2014-imi decembari aallartilaartoq, immiussilluta aallartikkatta. Taamannagaasiit aperineqarnikuullunga immiusserusunnersunga tamaani. Taava tassa angernikuullunga. Taamaniuna immiussineq aallartilaaginnartoq immaqa trummit normut ataaseq marluk naammassinikut. Aallartilaaginnarnikuullugit, kammalaatigalu Saakkorat aperiteriasaaratta Kangerlussuarmut nipilersoriarusunnersugut marluinnaalluta, nammineq nipilersorneri uagut aaqqissuutiinnarlugu. Taava akuerigatta ullut 14-it Kangerlussuarmi nipilersoqattaarujoorluta. Taamaalisinnarluta Kangerlussuarminngaanniit Maniitsumut aamma ima nipilersoriaratta taamannak marluinnaalluta. Taakaniilluta Nuummut utertariaqarama uternialerlunga, Rockstonesikkormiut allaffigisajoorlugit Facebookikkut. Nuummukalerpunga, sapaatip akunnerinnaat taakaniittussaavunga. Decembarip 23-ani tikittussaallunga Nuummut. Taava sapaatip akunnera periarfissaralugu maaniinnissanni. Sapaatip akunnera immiussisinnaavugut juullikkut apeqqutaatippallaarnagit apersorlugit. Tamarmik akuerigamik tassa juullisiunngitsuupajaarluta immiussivugut taamanikkut. Kangerlussuarmut uterpattussaagatta 29-ani decembarip aamma nipilersoriarluta. Taava tassa immiussivugut suliffimminni soraaraangamik, ima atuartortai atuarfimminni soraaraangamik ingerlaannavik studiomukartarlutik. Taava neriartupallassinnarlutik, neriartupallariarlutik ingerlaannaq tamaanga utertarlutik. Ilaanni unnussuarmi pingasut, unnuakkut pingasut sisamat tungaanut immiussisarpugut. Soorunalimi qasulluta. Kisianni nuannersorujussuarmik illaqattaartartorujussuuvugut. Aamma sammisinnaagakkit uku uanniit nukarliorrateriarmata ittoorinnginnerullugillu periarakkit immaqa. Taamanna qiimaniarsaraluta ingerlariaratta, naammaginartorujussuarmik inerneqartipparput CD. Aamma nipilersullaqqinnermut. Malunnartumik piareersarluarsimallutik studiomut isernikuugamik. Aallartikkatta aamma eqqaasara Qeqertarsuarmi immiussisaleqqaarama taanna arnaq immiukkumasimasara. Nammineq erinaaterpassuaqaramik, uinilu marluusaraluarami. Kisianni uani immiussami kisimiippoq, Juaannamik ateqarpoq. Tassa aajuna saqqummersitara siullerpaaq uanga nammineq angerlarsimaffinni sulianni. Aajuna CD. Juaannamik ateqarpoq, Johanne, ukiup taartitaani. Taava tassa nuannersorujunneq erinaateqarami, tusaqqoornartorujuit, ajukkutinngivillugu tassa saqqummersinniarsarinikuuara sukataarullugu. Piumasara aamma pivara taamani. Piumasara anguara saqqummerpoq CD-nngorluni. Taava taassuma kingorna paasigakku, kingulliusariaqanngitsoq taamanna suliaqarnera. Piumassusinissutigivara taamanna suliaqarusussuseqalerlugu. Taava suli massakkut immiussisartorujoorpunga. Tassa immiussisartuuniaraanni paasivara, piumasaqarsinnaassuseq nukittuffigisariaqartoq soorlu illit nammineq atiallaqqasussaavoq nipigissaasuuniaruit nipigissaasoq. Taava taassuma nittarsaattussaagamiuk ila qanoq nipigitsigisumik suliaqarsinnaanerit. Taamaattumik massakkut ilikkarniarsarivara imminut piumaffigalunga nipilersortut immiussisut piumasaqarfigisinnaanissaat ilaatigut sukangalaartariaqartoq. Inernera kusanassappat. Soorlu oqarnittut nipilersuutinik atuisinnaaneq apeqqutaasorujussuusarami, trummi qanoq anaalerneqarpat. Taava guitari qanoq atorneqarpa. suna tamarmi. Mikrofoni qanilliatalaaginnassavat. Attuutingajavit. Soorlu assersuutigisinnaavara erinarsortartut. Aingila. Ilai kompressoritersorujussuartariaqartarput. Tassa imaappoq kompressor sakkortoqatigiissaarutaavoq, nipi kippallaarpat qullassuaa, nipituallaarpat naqissuaa. Ilai kompressoreqarujuttariaqartarput mikrofonimik atuisinnaanerat killeqaraangat. Taava ilaili ima pikkoritsigisarlutik allaat atortulersortariaqarneq ajorlutik mikrofoni ilikkarsimangaaramikku qanoq atorneqassasoq. Immiusserusuttorpassuit saaffigisaraminnga sinerissaminngaanniit immaqaluunniit apersortut qanoq iliussuunga immiussiniaruma ila. Taava toqqaannaq aperineqaraangama immiussisinnaanersunga. Piffissaqaraangama naamerneq ajorpunga ingammik massakkut inuuniutiginngallartillugu. Aperineqaraangama takkuttarpunga.